Паян Раҫҫейре кино кунӗ. Ку вӑл фильм ӳкерекенсен, актерсен тата куракансен уявӗ. Ӑна халалласа Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче наци кинематографийӗн фестивальне йӗркеленӗ. Унта Чӑвашкино патшалӑх киностудийӗ те хутшӑнать. Фестивале Чӗмпӗр облаҫӗн кӗпӗрнаторӗ Сергей Морозов пулӑшнипе ятарласа Раҫҫейри кино кунӗ умӗн ирттереҫҫӗ. Унӑн тӗллевӗ облаҫре пурӑнакан тӗрлӗ халӑх килӗшӗвне упраса вӗсен йӑли-йӗркине аталанма тивӗҫлӗ майсем тӑвасси. Уявра пирӗн автономи юбилейне халалласа Чӑваш Енре ӳкернӗ тӑватӑ фильм кӑтартаҫҫӗ. Вӗсем «В Красном море», «История великого народа», «Наследие» тата «Юман». Чӗмпӗр тӑрӑхӗ вӑл чӑвашсемшӗн питӗ вӑйлӑ, хӑватлӑ. Кун пек фестиваль пирӗн пӗрремӗш хут иртрӗ. И ахальтен мар пуль, мӗншӗн тесен чӑваш киноне йӗркелекенӗ Яким Максимов Кошкинский вӑл Чӗмпӗрте вӗреннӗ, пӗрремӗш утӑмсене Чӗмпӗрте тунӑ. Пире вӑл питӗ хавхалантарчӗ. Кунта мордвасем, тутарсем, чӑвашсем килни, Чӗмпӗр ҫӗрӗ ҫинче ҫакӑн пек утӑм пулни пире вӑл тата та нумай ӗҫлеме хавхалантарать. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче илсессӗн пирӗн Раҫҫей Федерацийӗпе те, ҫӗршыв тӑрӑхӗпе те пирӗн наци политикинче пӗрремӗш вырӑнта тӑратпӑр эпир, иккӗмӗш вырӑнта Крым. Фестиваль хӑйӗн тымарне ярать Чӗмпӗрте, эпир ӑна айккине ямастпӑр, мӗншӗн тесен пирӗн губернатор Сергей Иванович яланах калать, мӗнле ырӑ ӗҫе те эпӗ яланах пулӑшса пырап тесе пирӗн программа веҫ пурнӑҫланса пырать. Хуть темелле чире пӑхмасӑрах ак 22-мӗшӗнче ирттертӗмӗр Акатуйран чӳклеме. Халь акӑ юпа уйӑхӗнче эпир ирттеретпӗр пӗтӗм Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи писательсен форумне, ӑна облаҫри чӑвашсен наципе культура автономийӗ ирттерет. Манӑн тӗллев пур писательсене пӗр пӗрлешӗве пӗрлештерсе пӗр сулӑмпа ярасси.